Bia kɛ mal gua̱a̱th ɛmɛ, banɛ jɔw mɛ banɛ jɛ liŋ kɛ lɛn pal ni rɔ̱dan piny kɛ liɛŋdɛ kɛ dee kɔn tekɛ more information kɛ mɛ naan lɛ rɔɔdɛ gua̱a̱th ɛmɛni. Guay, cia jɔwɛ ca lat ɛ nyimandan mi cia jɛ liŋ. Jɛn cɛ ruac ɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ kɛ good information ti dee kɛp ruacni ti gɔw. Mi wä kɔn rɛy kä mi naan cɛ lat gua̱a̱th ɛmɛ, cɛ kɔn luek ɛlɔ̱ŋ kä cɛ ti gɔw cɛ kɛ lat kɛ kui̱ kua̱ri. Bɛ ruac ɛnɔ kɛ ta̱a̱dan ɛn Cɛ lat kɛ kui̱ kua̱r ɛn ɣöö dee nɛ kuäär mi gɔaa dee nɛ jaak kuanyɛ ɛn ɣöö dee kɔn kuäär ran min bo̱o̱th kɔn dee kɔn ŋa̱c ɛn ɣöö kuäär mi tëëdɛ. Cɛ kɔn lan mi dan lɛ rɔɔdɛ. Kä ci kɔn ŋa̱c bä ni kɛ gua̱a̱th ëëdan mëë ca Nuääri a käp kä Unity State. Kä Nuääri kɔn ëë wanɛ kɛ ja̱a̱ŋ. You know. Mëë na thiec ɛn ɣöö na na kɛ dee dhen ca kɛn ci kɛn lat kɛ luɔt dhen ci kɛn ŋuɛ̈ni. Bɛ la tɛr cuɔ̱ɔ̱ŋ kiɛ ŋa̱ni nɛy kɔn in ca latdan ca lat ɛ kɛn. Ɛnɔ, ci kɛn yo̱o̱ näk ni commissioner kɛ jɛn executive director. So nɛ mɔ mi kɔn diaal ŋa̱c ɛn ɣöö cɛ bä raar kä ca liŋ ni diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛn tämɛ nɛ mɔ ni ɣöö cɛ rɔ la̱t. Mi ŋäc kɔn ɛ ci nɛy ti ŋuan cikɛ riaak ɛlɔ̱ŋ kä ɣöö ci ko̱r yɛ tuɔɔk dhɔr ɛmi. Okay, kɛ nhiam a kɔn ruac kɛ mɛ naan ca lat ɛ nyimandan. Nyimandan cɛ kɔn la̱r ruac cɛ lat ɣöö nɛnɛ kɔn Nuäär dee kɔn ɛ kuany ni kuäär mi mɔ bi riɛkdan bɛ jɛ lat. Ci kɔn bia kuany ni kuäär mi bi politic bɛ lat. Ko ɛn kuäär mi a kuany kɛ community mi a lar ni ɣöö kuäär community kä. Ɛn riɛk ɛ ci ben ɔ, ɛn ɛ cuɔ̱c ɛ ci ben ɔ gua̱a̱th ɛmɔ. Bɛ dhil ka̱m raar jiäkɛ walɛ gua̱a̱ bɛ dhil cuɔ̱ŋ ɛ jɛ kɛɛl. 'Cause ram mi mɔ la kuäär community kä. Ci nyimandan lat ɣöö nɛ ni kɛ gua̱a̱th ëëdan ëë kua Nuääri kua kɛ näk. Kɛn kua̱r Nuääri kɔn te rɛy kä Jubɛ ti cɔɔr rut ɛn ɣöö kɛn kɛ kua̱r Nuääri la thuɔ̱k. Thil warɛgak mi ci kɛn min document kiɛ ci kɛn a gɔ̱r. A bi kɛn ku lar ɛn ɣöö nɛmɛ ca lɛl ɛ jiäk kɛn mi ruac kɛ kui̱dɛ. Ɛn warɛga la kula gɔ̱r kɛ kuäärɛ bɛ kula gɔ̱r ɛn ɣöö cia nɛɛk cia kɛ näk. Kiɛ condemnation letter la gɔ̱r kɛ. Ɛ mi ci mi jiäk cɛ tuɔɔk ka̱n kua̱r Nuääri ka̱n kɛn nɛn ɛ ku kɛn warɛga ku kɛn a gɔ̱r. Ca kɔn näk guänh ɛ ti ŋuan, ca kɔn näk kä Laŋkän kiɛ rɛy Lɔkä. Thil warɛga mi ci kɛn a gɔ̱r mëëdan ɛ ca Nuääri a kɛ näk dhɔr ɛmɔ mi cɔal kɛ mɔ Unity State. Ɛnɔ nɛy tëë kɔn wa kän kä Mayom kä ca naŋ kä Ruweng kiɛ ca naŋ gua̱c ca naŋ thi̱n ɔni ca nöŋ ja̱a̱ŋ. Thil warɛga mi ci kɛn a gɔ̱r ce̱tkɛ ɣöö dee kɛn a condemn. Kɛn ɛ ti̱ti̱ ŋäc kɛn mi da̱a̱n lɛ rɔɔdɛ tekɛ thi̱n, they seen it and then la bit kɛn. So jɛn kua kɔn lɛ jiök ɛn ɣöö ra nɛy ti gaŋ ni kɔmnikiɛn. Wa ram ɛmɔ cɛ dee gua̱a̱n ɣöö dee kɔn ɛ support kiɛ dee kɔn cuɔ̱ŋ jɛ kɛɛl. Kuäär mi a kuany ala kuäär community kɛ jɛn ɣöö bɛ ŋa̱c ɛn ɣöö mɛn da̱a̱n ɛn min cuc na bɛ dhil lat ɛ jɔc. A cäŋ ram mi mɔ mi wa näk ni jɛ dee näk kɛ ruacdɛ kɛ ɣöö bɛ mi thuɔ̱k bɛ jɛ lat. Ca kɔn kulɛ jiök ɛn ɣöö nɛ mi ji̱n kuäär Nuääri kä guic ji̱n ɣöö bec tik duŋ gua̱th ɛma deri jiɛn deri wee gua̱th mi mɔ mi dee jɔwdu liŋ thi̱n. Kɛ ɣöö ji̱n ca kuany ji̱ lɔr a baŋ ci ji̱n zero. Kuany kɛ ji̱ kɛ ɣöö ji̱n bi jɔwdu bi kam nhial ba liŋ ɛn ëë diaal kɔn ti la nɛɛku. Liɛŋ jɛ kä Africa kɛɛliw kiɛ kä wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n bɛ dhil bɛ raar kä ɣöö ji̱n kuäär ram ca cɔl kuäär ɛ ɣöö bɛ ŋu ka̱n. Bɛ dhil bɛ raar bɛ jɔwdɛ bɛ jɛ bi la na cikɛ näk ëë ca naŋ na thil nɛy ti ci warɛgani ci kɛn ɛ gɔ̱r bɛ ruac na mi yɛn guic mi naan ci tuɔɔk kä Abiemnɔm. Ci ja̱a̱ŋ ci bɛ raar kɛ warɛgani ti ŋuan lo̱ŋ ti lät kɛn kɛ. A kä mi naan ci kɛn lat gua̱a̱th ɛmɛ ɛ riɛk mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ ci riɛk mi tɔt. Ko ci kɛn ɛ nyoth ɛ gɔaa ɛn ɣöö cuŋ ɛn kɛɛl kɛ nɛɛkiɛn diɛw ci kɔn diaal ɛ nɛn. Kulɛ lan ɛ cop dee a näk ɛ ja̱a̱ŋ ti kɛn Nuääri kɛn kɛn bɛ raar kɛ ta̱a̱ ci bɛ raar kɛ tɛm. So jɛn kua kɔn ɛ jiök ɛn ɣöö ɛ nyimandan ɛn ɣöö mi ŋäc yɛn mi naan cuɔt ɛ la̱r ɛ la thuɔ̱k rɛy wec Nuääri kiɛ kamdan kɛ ja̱a̱ŋ. Ɛn a bia ŋa̱c ɛn ɣöö nɛnɛ kɔn ci cuŋni kɔn kɛ SPLA-IO, cuŋni kɔn kɛ civilian. Ɛn tämɛ mi ci ko̱r yɛ tuɔɔk ɛn tämɛ a ji̱ SPLA-IO ca näk ci naath ɛ kac nhial. But mi ca Nuäär kulɛ näk jɛ na kulɛ wi̱i̱ a kac nhial ko ɛn ji̱ SPLA-IO kɛ diecni. Diecni nyieeny kɛ diecni thil ram mi naŋ rɔɔdɛ thi̱n. You know, thil ram wi̱i̱ thi̱n ɛn nɔmɔni ɛmɛ ŋäc kɔn diaalɛ. So ci na rɔ ni dee bother. But mi ɛn i̱ ti mɔ ti nyieeny ni civilian kɛn civilian ni thil dee kɛ nyieeny. But gua̱a̱th min kua lo̱k lo̱ŋ kum Kiir Mayardit ɣöö kɛn la päl kɛn ko̱riɛn kɛn dee ni bikɛ wä go̱r ni tin kɔn ila civilian jɛn kua lo̱k ɣɔn jɛn kulɛ jiääk ɣɔn. Kä jɛ report mɛ ci mi kɔn liŋɛ go̱r jɛn ɣöö banɛ car kɛ kui̱dɛ. Go̱r kɔn car mi di̱i̱t mi dee kɔn diaal tekɛ ŋäc kä tin kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn. Kum ɛ tëë ci kɔn cär ɛ gɔaa, la rik ti ŋuan la kɛn ti thi̱n, so we need to think duɔ̱ɔ̱pdiɛn dee nɛ wee nhiam kɛ jɛ mɔ. Kiɛ ŋu mi dee la̱t ni mɛ derɛ gɔaa kä kɔn kɛ dee kɔn ŋa̱c ɛ gɔaa. Ɛn banɛ ruany ti ŋuan banɛ kɛ dhil liŋ kä tin.